Akan disampaikan oleh pengasuh pondok pesantren Minhajul Tulab, yakni Al-Makarram Kiai Haji Fakhruddin Manan. Kepada beliau sepenuhnya kami haturkan. Sallu ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Kau matahari di waktu pagi, bulan purnama di waktu malam. Sallu ala Nabi Muhammad. Kau matahari di waktu pagi, bulan purnama di waktu malam. Kau matahari di waktu pagi, bulan purnama di waktu malam. Bulan purnama di waktu malam. Ya Rabb, ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allah, Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Engkau bagaikan kesehatan yang menjadi segarnya badan. Engkau bagaikan kesehatan yang menjadi segarnya badan. Engkau bagaikan kesehatan yang menjadi segarnya badan. Yang menjadi segarnya badan. Ya Rabb, ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Kau dijadikan sumber kedamaian, menjadi rahmat semesta alam. Kau dijadikan sumber kedamaian, menjadi rahmat semesta alam. Kau dijadikan sumber kedamaian, menjadi rahmat semesta alam. Menjadi rahmat semesta alam. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi sholli Ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Kau dijadikan sumber kedamaian, menjadi rahmat semesta alam. Kau kegembiraan, kau kesenangan bagi
Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Bersama Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Engkau cahaya dalam cahaya, Engkau lautan dalam lautan. Allah, Engkau cahaya dalam cahaya, Engkau lautan dalam lautan. Engkau lautan dalam lautan, Engkau cahaya dalam cahaya. Engkau cahaya dalam cahaya. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli sallu ala Nabi Muhammad. Allah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Engkau lautan, engkau daratan yang menyiapkan bermacam kebutuhan. Engkau lautan, engkau daratan yang menyiapkan bermacam kebutuhan. Menyiapkan bermacam kebutuhan, yang menyiapkan bermacam kebutuhan. Ya Rabbi, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Asyik ya salam, asyik ya salam, ya salam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa malah ma ba'du. Hadratil kurama, para kiai, tokoh masyarakat, para pemuda dan para ibu-ibu fatayat muslimat, khususnya Bapak Kepala Desa yang kami hormati. Alhamdulillahirabbil alamin, pada malam yang barokah ini kita bisa berkumpul di majelis ini. Mudah-mudahan kumpulan kita ini dicatat amalan solehan makbulat indallah, amin ya rabbal alamin. Salam terkan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
yang telah memberikan suatu uswah hasanah kepada kita. Mudah-mudahan kita bisa mengikutinya dengan sunnah-sunnahnya. Harapan kita ini dijadikan min umat min ahli syafaati. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu yang kami hormati, tradisi di Indonesia khususnya kalau bulan Muharram ini mengadakan satu ritual-ritual yang macam-macam. Hakikatnya memang bukan sekarang tok, mulai dari zaman dulu. Maka Allah mengatakan inna iddatas syuhuri arba'ata isnasa asyara syahra minha arba'atan hurum. Allah menciptakan alam ini dalam bulannya ada 12. Di antara 12 ini ada 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama yaitu bulan Muharram. Bulan Muharram ini sepenjak mulai dari nabi dulu itu menghormatinya, mengagungkan, memuliakan. Ini karena apa masalah? Mulai dulu waktu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hijrah ke Madinah pada bulan Asyura, mereka itu semua berpuasa. Ditanya oleh Rasulullah, kenapa kok kamu puasa? Karena saya mensyukuri atas kemenangan Nabi Musa terhadap Fir'aun. Itu asal mulanya. Akhirnya Rasulullah mengatakan, kalau begitu saya lebih daripada itu untuk memuliakan bulan ini daripada orang-orang penduduk Madinah pada waktu itu orang Yahudi. Ya itulah. Itu sebelumnya Ramadan itu diwajibkan buat puasa. Tapi setelah puasa Ramadan diwajibkan, maka itu puasa boleh, tidak boleh. Artinya hukumkan sunat. Sebelum itu wajib. Terus kemudian gini, dari cara tradisi macam-macam dari beberapa negara, cara menghormati ini memang bermacam-macam. Antek sing lautan, selamatan di gunung, di daratan, di sawah, itu mengadakan ritual macam-macam. Ini asal mulanya memang dari hadis, diambil dari hadis. Kenapa itu disyukuri demikian? Karena di dalam bulan Asyura ini Allah menciptakan langit, bumi, gunung, kemudian surga, neraka, menciptakan Nabi Adam dan nabi-nabi yang lain, dan mengampuni dosana kesalahan dari Nabi Adam, Nabi Daud, dan dinaikkan Nabi Idris, Nabi Isa di langit. Itu semua dijatuh di dalam bulan Muharram. Lah akhirnya mayoritas kebudayaan mulai dulu itu akhirnya sangat mensyukuri, mempunyai ritual yang berbeda-beda. Akhirnya pada bulan di daerah Jawa, di daerah Jawa ini yang mensiarkan Islam itu adalah Wali Songo. Lah agar supaya tradisi-tradisi mereka tidak tersinggung, akhirnya Wali Songo, Sunan Kalijogo dan Sunan Giriti membuat suatu ritual yang sudah diadakan sekarang ini dengan liwat dakwah budaya masing-masing, karena mengambil perang budaya. Budaya itu hasilnya dari sakofah. Faktul musyrikina khaisu wajatumhum, dan di situ enggak fadribuhum khaisu sakiftumuhum. Jadi mudharabah ini artinya bukan memukul, tapi fadribuhum itu artinya perlakukan mereka itu sesuai dengan budaya masing-masing. Di sakofah. Makanya lek wong segoro ya nyelameti. Diarani sirai, diarani betik laut. Engko nang sawah-sawah diselameti, nang dalan-dalan diselameti. Bahasane nek kita wong kene ngarani paritan.
Jadi istilah-istilah macam-macam. Hakikatnya pada waktu itu Sunan Kalijaga ngadakan kumpulan selamatan nggih dalan. Karena apa? Nunjukkan kita syukur Allah menciptakan bumi itu di sini nih. Bulan ayo kita syukur diselamati. Allah mencerus di laut diselamati, dijak rata-rata itu karena Allah dulu menciptakan laut bulan ini selamatan. Ini dan lain sebagainya. Terus kemudian Sunan Giri ini mengadakan ritual secara rohani. Secara rohani terus bikin bayang-bayang jenenge wayang. Mulane desa kadang wayangan, ya, wayangan. Wayangnya hakikatnya tidak ada. Itu bikinan karangan dari Sunan Giri. Kalau bahasa Jawa itu wayang itu ringgit. Ringgit itu Sunan Giri kang anggit. Ini asalnya. Maka yang pertama untuk memasukkan ritual budaya Islam dimasukkan ke tanah Jawa dari Sunan Giri itu artinya membina rohani. Pertama kita riyadhah merangi nafsu karena mengambil ayat innan nafsa la ammaratum bisu illa ma rahima rabbi. Akhirnya gaya gambaran, gaya wayang. Nafsu adalah perusak. Penggawean nafsu, habitat nafsu adalah ammaratum bisu. Terus digambarnya pewayangan ngangge rahwana atau buta. Buta ini sing apa? Medeni ya lho. Kayak buta ini raine 10 disebut dosa muka. Mergo roh kono pengen roh kono pengen apa saiki nang YouTube roh apa-apa lebih dari 10 itu. Raine lebih dari 10 sekarang nih. Dosa dulu katanya 10. Diarani dosa muka. Lah, untuk memberantas dosa muka nafsu ini harus diperangi. Iki diperangi. Akhirnya gambar cara Sunan Giri gambarkan merangi nafsu adalah ngangge bahasa istilah Rama Sinta. Nggih istilah bahasane Rama Sinta, wong-wong ngupo gambare wayang Rama Sinta bentuke sing apik, wong ing nglumpuk. Terus dijabarkan oleh Sunan Giri Rama Sinta itu apa? Ya seperti ini ritual ini. Ranya tim bakal ratib hadat, nenek ratib. Ratib para wali-wali itu dibaca kelompok-kelompok ratiban, ben supaya nafsune asale roh mol mate gak roh mol. Perlu dijak kompokan ratiban. Masuk kayak gini iki berjanji sholawatan kan termasuk ratib nih. Artinya wiritan wadifah yang selalu dirutinkan. Ini namanya rotipan. Terus kemudian niku manakipan, membaca sejarah-sejarah para aulia, para rasul dengan bentuk dinyanyikan, dilakukan dan sebagainya. Iki manene ramah, mane manakib. Terus kemudian Sinta ini namanya yasinan. Kayak kelompok dia dislameti ngangge yasinan, ngangge tahlilan, ngangge macam-macam ini. Terus kemudian itu tahlilan. Ini Sunan Giri untuk memasukkan rohani agar supaya melupakan nafsu dengan yang merusak itu dengan liwat ini seperti ini. Ini kan masuk jilmaan meneruskan budaya zaman Sunan Giri. Ini budaya penangkuyapat tribuhum khaisu satif tumuhum. Jadi sekali dalam budaya perlakukan mereka untuk dakwah dengan liwat budaya-budaya mereka. Gak tersinggung terus mau ngelumpuk, jak wayangan kumpuk. Lah setelah itu mereka sudah senang kepada Islam. Terus mengadakan ritual-ritual senang berjanjian, senang genduren dengan macam-macam itu.
baru diisi syariah, tarekoh, hakikoh. Digambarkan pelajaran hakikoh syariat niku terus gawe lakon jenenge lakon amar ma'ruf nahi mungkar. Nah mungkar iku terus digambarne nek ngarane digawe nek wong Jawa ngarane Semar Gareng Petruk Bagong. Semar Gareng Patik Bagong. Karena wong Jawa ilate kan gak iso Arab toh. Semar itu diartikan samir tatu total kiwondo, tandang senanan untuk belajar agama. Ki samir Semar. Nala khairon jenenge nolo gareng. Ya asal dari kata nala khairon. Jadi cantut kaliwondo mencari kebaikan-kebaikan liwat ngaji, liwat mondok, liwat macam-macam. Iki perintai para wali ngadakan pondok pesantren, diajari dengan ilmu agama. Nomor 2 nahi mungkar fatruk al-bagho, Petruk Bagong. Jadi fatruk tinggalo sira al-bagho ing kelacutan. Iki jenenge amar ma'ruf nahi mungkar. Di samir nalah khairan fatrukil bagho. Iku Sunan Giri sing nyusun gitu. Terus digawe bayang-bayang gambar-gambar sing macam-macam iku kan ben robok gelem-gelem nglumpuk. Tapi isi dari itu banyak, diritualkan tuh banyak sekali. Terus akhirnya setelah itu mempelajari ilmu tarekoh. Karena ngerti syariat gak ngerti tarekoh ya ora oleh, wajib malah cara NU niku keputusan muktamar di Magelang pada waktu itu tahun 35 niku memutuskan harus belajar tarekoh. Nek ngerti tarekoh wong iki syaratnya karena tarekoh itu metodologi mengatur hati. Kalau syariat metodologi mengatur syariat, syarak, gerak, sholat, poso, kan itu gerak, syariat. Dan kalau hati itu masalah lagi jenenge ilmu tasawuf atau ilmu apa namanya itu ilmu tarekoh, metodologi dalam mengatur hati atau membina hati. Maka terus digambar nih ngangge syariat terus gawe lakon jenenge ana kerajaan dua. Ana kerajaan nang kene kan enek sing elek, enek sing apik. Ati lho, ati, utak itu ada utak kanan, ada utak kiri. Ku digambarkan kerajaan sing apik jenenge kerajaan Ngamarta. Amarta iki artine amarta khairon. Kowe ngangge perintahan perkara sing kecil amar perintah api-api. Lah syaratnya ngangge syariat, ora belajar syariat ya kudu ngangge buku. Ngangge kitab, belajar ngaji, kitab fikih, kitab usul, kitab macam-macam. Lah iki terus disebut digawe bu terentene raja digambarkan diarani napa jenenge ngangge bokone kuwi. Jadi ana Brontasena, ana jane Dasa apa jenenge Janaka, ana Nakula Sedewa. Lah iki digambarkan Puntadewa. Kita belajar dalam syariat cara Sunan Giri iku kudu gawe Puntadewa. Pun asale dari kunta dewanan. Kowe kudu cekelan buku. Bukune jenenge Kalimah Sada. Kalimah syahadat iki bukune. Kalimah sada kelima ki 5 sada ki driji. Iki driji 5 ini yang orang untuk semuanya. Kenapa orang ke driji 5 kok Gusti Allah gawe ngene iki? Ini ada falsafatnya. Driji orang ini lah. Ini ada falsafatnya. 5 kelima. Lah kelima ini artinya mulai kata cilik, gede. Ki driji. Lah maka kalau begini syariat ini harus bisa mengumpulkan yang kecil kumpul sing kecil sing terus sing sedeng iki akhirnya bisa ngadai permasalahan yang lembut. Cara sampean
digambarkan Nagiri begitu. Maka terus akhirnya kudu kunta dewanan. Iki kudu rukun bersatu, kumpul dadi siji, apalagi menghadapi permasalahan yang sekarang ini. Lek ora gelem ngene, brojol. Kita mengatur pemerintahan ya harus gini nih. Kudu kumpul sing cilik, kumpul cilik, tengah dan gede. Oleh sebelumnya ini akhirnya jempolan. Jempolan itu satu driji yang bisa menghubungkan segala sesuatu. Ki jempolnya lah. Ki karo iki ya iso, karo iki ya iso, karo iki ya iso, ya ta? Ya jal sing iki. Liyane jempolan gak iso iki. Lek wong wis iso ngatur syariat yang secara komplit, maka disebut jempol, ora jendian. Lagi bahasane. Setelah kita belajar ilmu syariat dengan disebut iku mau punta dewa, kunta dewanan, buku-buku syariat yang komplit, terus ngatur tata krama atau adab, terus digambarkan diarani Brontosena. Brontosena birsaknaka, bagusono tingkahmu. Membagikan dadi wawas diri, ora gampang ngelokne uang, dadi ngatur awake koreksi dirinya sendiri. Birsaknaka, terus digambare karo Sunan Giri ngangge Brontosena. Asale birsaknaka, wong guagah, menjane amar-amar wong gawe tingkah ya wangel, kudu gawe wong kudu gagah, perkasa tenan kae. Lek timit-timit lek dijebirkan orang. Terus wis duwe adab dengan membagusi perilaku yang baik dengan ritual yang itu, akhirnya terus munggah nang ilmu tasawuf diarani Jana Hadzuli. Dipun Prabu Janaka. Janaka itu akhirnya ngesoni lambung, sopan dengan orang, menghormati kepada siapapun. Itu jenenge Jana Hadzuli. Iki lah wis kene iki akhire kalau sudah kita punya pengalaman dalam ilmu syariat wis cukup, ngelmu toreke cukup, maka terus orang itu muncak dengan muhakkak jenenge nakula sedewa. Nakalan sayyidan jadi kita nyekeli dadi Gusti puncake wong sing beragama menjadi Gusti karena wis tata akhlake api, adabe api, agamane api. Lah wong ki menjadi sayyidah, menjadi raja. Rajane wong wis kabeh kalah kabeh karo wong sing ngono kuwi, Bang. Ya ta, iki masyaallah. Makane sampai digariskan karo mencite disamakan dengan hadis Kanjeng Nabi, yaitu mau pripun hadis yang dikatakan sahabat Nabi mengatakan man ahana khamsatan faqad khosira khamsatan. Sapa wonge kok meremehkan wong lima, maka akan dirugikan perkara lima. Siji man istahapa al ulama faqad khosira ad-din. Jadi kudu ngangge iku mau kewayangan iki mau. Sapa ulama maka dirugikan teng agama. Karena apa? Ulama itu adalah mambaus syariah. Lek hadis lain mengatakan innallaha la yang duru ila qaumin la yasma'u kalamal ulama yaumal qiyamah nadur rahmah. Gusti Allah bakal gak ndelok wong iki gak duwe natingali rahmat lek kapan wis ana wong wis ora gelem ngrungokne nasihate ulama liyan. Sing nomor 2 man istakhafa al umara faqad khosira ad-dunya. Sapa wong kok meremehkan karo pejabat. Ya kira wae umum ngelok pejabat. Pak Lurah dilokne, Pak Presiden dilokne. Faqad khosira ad-dunya, maka jatuh akan dirugikan dalam dunia. Karena negara wis ngatur ekonomi, ngatur kabeh negara. Lemah negara kene gak iso pangan deh. Faqad khosira ad-dunya.
ki gambarane njabarne nang pertiritual itu tadi. Sing nomor 3 waman istakhaffa al jiran faqad khosira al manafi. Nek wong ki wis gak menghargai kepada tangga, maka dia tidak akan rugi dalam kemanfaatan. Ayo saiki sapa sakmene iki gawe omah dhewe. Gak butuh tangga. Ora enek, Ape gawe omah butuh tangga. Sampai duwe sawah 10 hektar, moh tangga, paculana dhewe. Eleh paling ya seprapat wis dewek. Duwe bis 10 supiren dhewe. Ora entuk dhuwit, Iki kudu butuh tangga. Faqad khosira al manafi. Kemanfaatan. Nek wis karo tangga apik, rukun tangga apik diatur karo pemerintah, nek RT RW itu paite apa? Ben penak. Gak mleh pitik setahun mangan wak pitik ping seminggu pisan nek melok yasinan. Iki lak tangga jenenge, Sing nomor 4 man istakhaffa al akriba faqad khosira al mawaddah. Nek wong kuwi wis ngremehne karo kerabat, karo famili, ora nyopo, karo dulur ora nyopo, maka khosira al mawaddah, dia itu akan dirugikan dalam masalah ketresnan. Terus gak mbek dulur penyapa? Sapa nresnani? Sapa nresnani? Ora kabeh butuh dulur. Malah saiki budaya bani. Iki kan merakatkan bagaimana keturunan itu bisa enek bani kae gitu. Iki karena apa? Saling menghargai bahwa dia itu basah ada keturunan yang demikian. Yang kelima, man istahabba al abil ahli faqad khosira al maisha. Nek wong ki ngremehne bojo, ekonomine cupet. Wayahe wedang mara dhewe maling gawe dhewe gara-gara bojone ra gelem diapiki ya ta. Kademen ra iso ngeloni. Ya salahe. Ya bojone dihargai sawaya-waya butuh penak gitu. Faqad khosira. Dadi nek kono man istakhafa bil ahli faqad khosira al maisha. Aja mbok pehne wong bojo lho, bojo masyaallah tinggal bojo bingung tenan lho. Iku penting. Tapi saiki golek wong wedok sing salehah pengen angel. Jadi Kanjeng Nabi di akhir zaman niku mau golek mar'atun salihah ki padha karo golek gagak sing suwiwine talampik. Ngerti tampik sing warne putih lho. Golek gagak suwine putih wangel iki, wangel. Tapi walau demikian harus kita hargai. Lek ana wong wedok, wong lanang dicaci karo wong wedok arep pucuk iki biasa. Ora sanggumun. Soalnya awake dhewe, lah menungso bayahe dhewe. Wong Kanjeng Nabi diberontak karo bojone lho. Kanjeng Nabi lho. Kanjeng Nabi iki bojone 9. Ngono kadang mangan, kadang ora. Ya otomatis ya berontak tuh bojo, jajal man gade bojo loro gak tau dingoni, yakin diprotes ta. Suatu ketika diprotes, kumpul istri-istri kumpul, lah, sing juru bicarane Siti Khofsah, mereka nurun Sayyidina Umar keras, keras juru bicarane. Setelah kumpul, Nabi. Antara istri-istri sama sakmene sing samang cintai sinten? Ya jawab ya angel dah. Lek ngaku A mesti sing B cemburu ya. Tapi karena Kanjeng Nabi itu menghormati kepada istri, jawabe piye? Jawabe sesuk saiki ra iso jawab. Wis leren sesuk ae jawabe. Itu bijaksana. Setelah besok paginya Kanjeng Nabi ke pasar beli cincin jumlahnya 9. Terus menjelang zuhur mengunjungi istri masing-masing. Dikai cincin sitok. Noh, cincin, aja ngomong ya. Karena cincin, aja ngomong ya. Wape kalau ngomong, tapi wong biyen jujur, gak omong lek saiki di viral.
Kalau apa mati viral lagi nih. Saiki masih viral, mbiyen mboten gurung enek HP kok. Yo gak omong kabeh gak omong. Sore harinya dikumpulkan kembali istri. Ayo kumpul, mau menjawab pertanyaan kemarin. Wis kumpul kabeh. Wis. Saya akan ngomong bahwa istri yang paling saya cintai adalah istri yang saya beli cincin. Kau kabeh ngaku aku. Itu bijak namanya. Bojone ngenthethik ngene dilone ikhosiro al-maisah. Nah, maka dari itu dengan ritual kumpulan yang seperti ini memang perlu dalam budaya seni itu penting. Islam kalau geplak-geplek nyanyi ra iso, sing nyanyi karo wong duduk kono ya kalah. Itu harus saing. Kono nyanyine lagune kene gawe rock, kene lek gendrangan sing gawedhe. Menang sampean. Sing penting meriah. Penting meriah ngono. Nek babane meriah, iki vokalise gak patek apik ditake ya kebribenen katut apik kabeh. Ini memang budaya ritual yang diyakini seperti di Indonesia ini memang istilah kaya budaya ini harus dilestarikan karena memang itu namanya aset. Nek wayang delokne karom nyapa budaya lho ngarem-ngareme nyapa to ana sing ngaromne wayang bareng gitu nyapa to dikarom teteke dhewe dikaromne lha hukume pripun wayangan lah mlayu apa ora nek ora mlayu ya oleh gak mlayu lek mlayu jane gak oleh itu namanya budaya lah kebudayaan kita mesaingkan daboya ini bisa menarik. Wong luar negeri roh wong ngene iki sampai ketarik terus gelem dolan delok budaya masing-masing. Lha wong budaya nek gak didakne gak duwe tampilan sama sekali sapa sing tertarik? Lek serane wong doyon mara ya ora payu bakso-bakso. Lah sarekan budaya diadakan ini dengan penuh mancangan tentu ada satu ketentraman sesuatu kadawe Kanjeng Nabi itu tadi insyaallah wong masuk niku seneng. Nek wong seneng dayuh ki mesti akeh tukune timbang orane. Mergo ape ngendok dhewe gak nggo kompor. Iya ta? Ini masyaallah saya ini pernah ke Belanda. Wonge apik-apik dibandingne kene cara takon. Pak, omahe Pak Lurah iki lho, sampean iki ngalor. Kok lesane pertelon nganan. Kok nek tasbling sama ngomong niku sama takon. Mun cedhek niku pun jos. Gitu. Saya pernah naik bis mau ke Den Haag dari Copenhagen. Numpak bis. Lah kula golek nggih kanca kula alamat iki. Ana wong iki mesine cara numpak iki numpake Raga Jambi. Sing saya tuju ki Kedayunan kono. Niku krana kuwi wong asing saking untuk menjaga bagaimana negara kuwi dinilai apik karo wong Dayak iki dhek tuku karcis sampe Kedayunan. Pas teko Kedayunan karcis medhun buka iki lho mae dhek mumpane mlih Kedayunan apa ning kene Indonesia iki tumun. Yakin gak tumun iki? Masya Allah. Terus saya naik bis berlima. Pak bis enek nam kula jenenge kanca namine Puji lare pundi jenenge Ponorogo. Lah kula niki wong 5, kula namine Puji, Basil lare Jogja, Sumantri Zakaria niku lare Lamongan sing gadah Unisma Malang niku. Lah terus niku numpak. Lah wong Londo niku lek kapan numpak bis kan nggawa kirik itu kok karcis Pak. Lungguh kursi, wong lungguh karcis. Lah akhirnya suatu ketika jenenge Puji ki nang sandinge pas kartise entuk nang sanding kirik muring cara basa saiki ya gancuk ngene. Kok kirik pokoke bedes kirik. Lah cara Jawa tibake wonge mau wong Indonesia ngerti bahasa Jawa. Dilok niki meneng. Lah dek niku wajan mulih niku lebih
haltene lebih ndek. Dadi pas santri sing ngoten iki karo pamit karo nurun kirek kuwi. Mas, muncul badhe liwat, permisi. Ayo kowe jadis kowe mau ngelok-ngelokne kok ngene iki. Peh wong kang wong londo nang kene bahasa ya pinter kok. Itu satu contoh. Itu karena apa? Membawa nilai negara ku terus disenengi karo wong asing, gelem medaya. Lek medaya otomatis bakul-bakul payu. Akhirnya kesejahteraan yang ada. Itu lewat perang budaya dan lain sebagainya. Itu penting di Indonesia ini. Yang demikian aja tok haram, titik haram nyapa. Yang penting ayo kita dayakan seperti hal ini, seperti 17-an untuk ini kita menjunjung Islam itu ya ora kok saklek ngono ora. Sing penting kita dakwah dalam Islam iki nek karone cara niku pancene al insan abdul ihsan, menungso iki manute lek diapiki, lek dikerengi dilok-lokne ya ora sida entuk apa-apa, lek diapiki insyaallah lah semua hal yang ada. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini mudah manfaatnya dan mudah-mudahan kita semua diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita hidup di Indonesia menjadi kehidupan yang sakinah mawaddah warahmah dan mudah-mudahan kita ini dalam menghadapi pemilu ini mudah-mudahan dengan aman, tentrem, ayem, tidak ada apa ya gontok-gontokan. Wis sing adundas apa kate lato-lato tok wis. Wis keben adundas kuwi tok ae, ben ngapain gak kata-kata ngono lho. Nah iki istilahe demikian. Yes, inilah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kana mentadhim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan tadfa'u bila aja'un ya man yarada sa'ana yaqula lahu kun fayakun. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan taj'alna min istiqamah dan karamah sholihin sa'adah karamah dunya wal akhirah. Salam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan tuhasil bil akhlaq wa tuyassir bil arzaq wa tatma'il masyaq wa tamla'u min aflaq wa ala wasalja ibadah khamlat dunya yamat talak. Amin ya rabbal alamin. Allahumma inna sirab ya Allah min ahli ilmi zahiran wa batinan wa tahsunna min jibratis sholihin fid dunyanan wa ukhrana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebih maaf ingkang kathah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.